En esta ocasión estamos trabajando con un lavarropa Aurora. ¿Qué tal, mis amigos? Sean ustedes bienvenidos a un nuevo video. Hoy quería compartirles una experiencia que tuvimos recientemente. Este lavarropa nos trajeron indicándonos que tenían un problema en el tambor, porque escucharon un ruido al centrifugar, como se puede escuchar. Cuando uno lo hace girar el tambor, se escucha el ruido. Aparentemente pareciera que fuera el tambor, pero lo que quiero compartirles es que no siempre puede ser el tambor. Hay un ruido, sí. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a sacar la tapa de la parte trasera. Como pueden ver, ya saqué la tapa superior, así que la primera revisión tiene que ser visual y en forma auditiva, obviamente, para poder diagnosticar. Entonces, como nos dijeron que tiene un problema, que no nos dijo que le hagamos un cambio de eje del tambor, ¿no? Como principio, pero nos dimos cuenta que el tambor, cuando yo lo balanceé con la mano, está todavía fijo, no tiene mucho juego, o sea, casi nada. Una vez que retiramos los tornillitos de la tapa trasera, vamos a hacer lo siguiente. Como dijimos, hacemos girar y escuchamos el ruido. Ahora, ¿cómo saber si es el tambor o es el motor? Porque el ruido es de un rodamiento que está con desgaste. Eso sí, estamos 100% seguros. Lo que vamos a hacer, vamos a sacar la correa. Así, de una forma fácil, lo empujamos para un costado y la correa sale. Ahí vamos a poder separar el motor del tambor. Hacemos la prueba. Y sorpresa, los rodamientos del tambor están bien. No es necesario cambiar en este lavarropa los rodamientos del tambor. Es muy importante poder diagnosticar y estar seguros 100% de cuál es el problema. Entonces, como separamos el tambor, vimos que no tiene ruido y hacemos girar el motor. Ahí sí, ahí está el problema. Los rodamientos del motorcito están con desgaste. Ahora lo que queda es poder sacar el motor. Vamos a aflojar esos dos tornillos con tubos número 10. Aflojamos para poderlo extraer. Es muy importante diagnosticar, mis queridos amigos, cuando estamos haciendo un trabajo. No irse a la primera y querer sacar o desarmar, comprar cosas que no van. Como vemos, el motor ya está afuera y nos aseguramos de que el ruido viene de acá. Acá en el motorcito no hay mucho como para dónde perderse. Tiene dos rodamientos este motor. Este rodamiento de acá que se ve a simple vista no pareciera que tuviera desgaste, pero debe estar muy reseco. En estos lavarropas el problema es la humedad por ahí, se van secando las bolillas y eso es lo que ocasiona que haga ruido. No tiene juego, pero sí hace un ruido tremendo cuando comienza a centrifugar. Así que vamos a tener que desarmar este motorcito, pero no ahora. En el próximo video les voy a mostrar cómo poder sacar y lo más complicado es sacar esta polea. Esta polea que nos impide que salga este rodamiento, porque el diámetro del eje, si se fijan, calza justo al rodamiento y la polea es un diámetro superior. Así que les estaré mostrando más adelante en un próximo video. Vamos a fabricarnos una prensa hidráulica casera para poder extraer ese tipo de poleas, porque hasta ahora yo venía llevando estos motorcitos a que me los hagan el cambio de rodamiento a otro lado. Pero vamos a fabricarnos una prensita hidráulica casera y les estaré mostrando también el paso a paso cómo lo haremos. Así que estén atentos, mis queridos amigos. Les mando un gran abrazo. No se olviden regalarme un me gusta. Y será hasta un próximo video. Chau, chau. Abríguense porque está haciendo un frío tremendo acá en la ciudad de Buenos Aires. Chao, mis queridos amigos. Chau, chau.